Apretá, Tiago. Traba. No hay nadie pegado a la cúpula, ¿no? No. Si te piso un dedo, la cúpula va echando con el agua. Bueno, puede parecer que se mueve el piso, pero no se asuste porque se mueve solamente el techo. Y cuidado, ponemos un ¿Estás poquito más filmando? abajo, podemos mover la cúpula. ¿Estás filmando? Yo estoy filmando. Sí. Mirá. Mirá allá. ¿Ves? Que parece que se mueve el piso, pero en realidad se está moviendo la pared. Si mirás para arriba te mareas.